Батуевна. Сайн байна, Капитолина Карловна. Бидэ һургуулиингаа мүнгэ түлөөд байнабди даа. Тиигээд харин хэшээлнай эндэ болодоггүй юм. Таниие командировкадо ошоошье хадаа болохоороо болохо байгаа юм байгаа гү даа. Тиимэ гү гэхэм, тиимэ гү гэхэм. Час хэрээн болоод, уулзахабди Zoom соо. Ссылкаяа эльгээхэб. Аршаанымнай бэлэн болоод байгаа гү? Аршаан бэлэн, аяар хэзээнэй бодоон, аяар хэзээнэй бэлэн. Зэ, уулзатараа баяртай. Баяртай. Аршаана, бодол даа, час болоод хэшээлнай болохонь. Үгы, ямар унтажал байгаа юм бэ? 1 hour later. Сайн байна, Аршаана. Сайн байна, Бэржэма Баримбуевна. Мүнөөдэрэймнай хэшээлдэмнай нюргатай стул хэрэгтэй болохо. Бэлдыш даа. Нюргатай стул гэнэ гү? Манда нюргатай стулгүй, гансахан табуретка. Би нюрган болоод үгэжэм. Аршаана, зэ, эгээ түрүүн эрбээхэй дээрэ һууял даа. Эрбээхэй, би, мандашье хуу би, эрбээхэй энэ байна. Капитолина Карловна. Эрбээхэй гээшэтнай упражнение. Тиимэ юм гү? Зэ, мүнөө баха дээрэ хэбтэе. Мэдээгүй, болдоод байгаагүй, басагамнай энэ баха, лягушка. Капитолина Карловна, би таниие хуу ойлгоноб. Һанаагаа бү зэбыт даа. Энэтнай хэрэггүй. Хэрэггүй юм гү? Бүхы үниингөө бэлдээ юм аа. Үгы, хэрэггүй байдаг юм гү? Сайн байна, Капитошка! Капитошка гээшэ би, һонор даа, хэшээл боложо байна. Зэ, ондоо тиишээ шүүргүүл. Зэ, Аршаана, мүнөө Бадман тандюе һаная. Бадма? Бадмае таниха. Сейчас, мэнэ. Бадма! Бэржэма Баримбуевна. Аршаана, һанаагаа бү зэбэ даа. Эжынгээ байхада үрдижэ, зөөлөнөөр хандажа, зүрхэ сэдьхэлыень гамнан, һанааень бү зобоогооройш. Даабарияа дүүргээд лэ, ходол дээшэнь үргөөд яба даа. Нэгэдэ ямар гоё үгэнүүдые хэлэнэ гээшэбта, Бэржэма Баримбуевна. Ямар гоё хэшээл үнгэргэбэ гээшэбта, һайн даа. Мүргөө. Зэ, хэшээлнай үнгэрбэ. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай. Баяртай, мүргөө, һайн даа. Зэ, Аршаана, дахинхи хэшээлнай юун бэлэй? Байза, хараад үзэе. Ород хэлэнэй хэшээл. Алло? Сайн байна. Светлана Сергеевна, манай һургуулиингаа мүнгэ түлөөн байгаа гүт даа, хэ?